Dduw ein tad, arglwydd nef a llawr, ffynhonnell a nerth ein bywyd, a ddolwn a chlodforwn di. Noswaith dda i chi gyd, a chroeso i'r Oedfa hwyrol. Croeso mawr ac hyfryd gweld yr ysgol Sul yma gyda'r nos. Na i ddod i gael gair efo chi er mwyn clywed am beth ydych chi wedi bod yn wneud, a hefyd cael clywed am hanes Britain's Got Talent efallai. Ond yn gyntaf, be nawn ni ydy nawn ni gyd ganu yn hemyn cyntaf, a dwi'n siŵr byddwch chi'r ysgol Sul yn nabod yr emyn yma yn dda iawn. Rhif yr emyn 139. Dwy law yn erbyn sydd yn y darlun wrth ymyl fy ngwely I, bo bore a nos mae gweddi neu'n dlos, bu na chlywaf hi. Rhif yr emyn 139. Gadewch i ni barhau fod ar-lein sefyll ar gyfer i ni gyd adrodd o gyffes fer ond ffydd. Credwn yn niw dad holl alluog, creawdwr a llywodraethwr pob peth. Credwn yn Iesu Grist, ei unig anedig fab, ein harglwydd angwaredwr, trwy fywyd, ei farwolaeth ar y groes a'i atgyfodiad, gyrchfygodd bechod ac angau, gan faddau ni ein pechodau. Credwn yn ysbryd glân, trwy ddwef y mae Crist yn preswylio yn y credinwyr, gan ei sancteiddio yn y gwirionedd. Credwn yn yr Eglwys, corff Crist a chymdeithas y saint, yn yr ysgrythurau sanctaeth, yng ngweinidogaeth y gair a'r sacramentau. Credwn yn y fodiad teyrnas Dduw ac yng ngobaith gwynfydedig y bywyd rhagwyddol trwy'n harglwydd Iesu Grist. Credwn mai diben pennaf dyn ydyw gogoneddu Duw a'i fwynhau byth ac yn dra gywydd. Na i ddod ata chi yn gyntaf, cyn I mi wneud y darlleniad, ac yn gyntaf,
Rhys, dwi'n clywed bod ti wedi bod yn Llundain yn ddiweddar. Do. A hefyd Osia? Na? Ond ti wedi bod yn dilyn, dwi'n siŵr. Fflir oedd ti wedi gallu mynd i weld? Rhys? Di mynd i'r tennis club i wylio rhywbeth arbennig. Beth oedd y peth arbennig? BGT, Britain's Got Talent. A beth ddigwyddodd, Rhys? Ie. Da iawn chi. Wel, mae hwnna'n neud ei clap, dydy. Wel, pob roc a llongyfnodau mawr. Oedd o'n brofiad anhygoel. Ac dwi'n gweld sawl llun o ti'n siarad efo bobl enwog Ant and Dec, ynde? Ie. Oeddech chi wedi cwrdd â Simon Cowell? Do. Da iawn. Oedd o'n gwrtais efo chi? Ie. Da iawn. Dwi'n falch iawn. A beth ydych chi wedi bod yn gwneud cyn i chi ddod i mewn? So rwy'n gallu sôn? Eilo? Yoga. Yoga. Ragia mawr. A fi beth yn meddwl sy'n ni'n gweld yoga yn y restri. Ond beth sydd brofiad ydo? Da. Da? Relax. Relax. So da chi teimlo'n relax dwi'n, di ymlacio. Roedd ti'n teimlo rhywun fath o sian? Da iawn. A gyda'r gerddoriaeth yna, gawson ni ar y dechrau, ubi ar y tas di enw hwnna. Ac o'n i'n teimlo yn relaxed hefyd. Reit, dwi'n mynd i wneud chi chydig bach yn stress yma. Iawn? Di hwnna'n iawn? Be sy'n digwydd yn y tŷ chi pan ydych chi methu cofio rhyw password a ydych chi eisiau cael mynd ar yr rhyngrwyd, ar yr internet, neu efallai ydych chi ar wyliau a ydych chi eisiau gwylio Netflix. Be ydych chi'n neud? Sut ydych chi'n teimlo? Dwi'n mam. Dwi'n mam. Dwi'n gweiddi mam. Dwi angen help. Dwi'n angen fel password. Be di'r code? Dwi'n edrych mam. Ie. Beth amdano ti, Flir? Dwi'n mynd at dadi, sy'n mynd at dadi. Mae dadi yn gallu sortio beth allan. A dwi'n falch bod ti wedi sôn am dadi, a dwi'n mynd i sôn am dadi arall. Tad Iesu. Iawn? Oherwydd, mae'n un peth dwi am sôn amdano chi. Fe ddwedodd Iesu am rhywbeth sy'n mynd i sortio allan stress chi. Ydych chi'n gwybod beth yna? Cof. Cof, mae hwnna'n gallu helpu weithiau. Ond, weddi. Weddi. A beth sy'n neis am gweddi ydy, da chi'n angen password, da chi'n angen cod arbennig, does dim rhaid chi gael geiriau arbennig. Mi fedrwch chi gael y sgwrs na a gofyn am dadi, fel oedd ti wedi sôn, ond dadi pawb ynde, sef Duw, ac yn y blaen. Reit, ddwedodd Iesu, beth sy'n rhaid chi'n neud pan ydych chi'n gweddio ydy gofyn, ceisio, a gweithio curo'r drws. Nawr, Rwy'n ti wedi curo'r drws rhywun doedd ti ddim yn abod, neu efallai bod y bel wedi mynd dros y ffens ella, a bod ti'n gofod curo'r drws, cnocio'r drws yn dweud, so yn hel nhw. Dyna ti digwydd i ti? Na ddo? So rhywun wedi gofod curo'r drws, doedd nhw'n abod? Fe? Oedd ti yn abod nhw, ond oedd ti'n nerfus? Ia. Oedd ti'n mynd i ddweud, Rhys? Ie, fi'n nabod nhw. Oedd ti'n nabod nhw? Ie. Wel, pan oedd pêl yn mynd dros ffens drws nesaf, o gen i ofyn pan yn mynd i knocio ar ei drws nhw a gofyn am y mêl yn nhw. Reit, beth sy'n digwydd pan ydych chi'n mynd i knocio'r drws ti ffrind? Sut ydych chi'n teimlo? Ydych chi'n teimlo'n stress? Ydych chi'n teimlo'n ofnus? Ffrind. Fe? Ffrind. Ffrind, ie. Dwi jyst wedi fynd. Knock? Ie. Knock. Sut ydych chi'n teimlo'n eich calon? Fe? Cyffroes. Dyna'n union air. Ie. Pan da ni'n knocio, mynd i weld nain a taid, Mangi, Taci, mynd i weld efo fi, mynd i weld y ferch yn y coleg, neu rhywbeth yn knocio'r drws, dwi'n mor excited i weld fi. Ond dwi am i chi feddwl am knocio ar drws arall, sef drws gweddi, a knocio a cael sgwrs gyda Duw. Oherwydd y ffordd ddylsyn ni edrych am fo ydy, mae fel ffrind, fel tad i ni, a ddylsyn ni fod yn excited a llawn cyffro o'r siarad. Oherwydd, sy'n rhaid cael password, does dim rhaid bod yn berffaith, ond beth sy'n bwysig ydy knocio ar y drws na, peidio bod ofn, cael sgwrs. Oherwydd mae o'n iawn weithiau i
weithio trwy fel sgwrs gyda Dduw, yna da ni'n gallu teimlo'n well a bod yn llai stres. Wel, diolch i chi am wrando mor ofalus, a wedyn pob lwc. Dych chi yn symud ymlaen i'r... rhagiau fawr. Ond dych chi wedi gwneud mor dda, gyda'r rôl gynderfynol, mae hwnna'n beth arbennig. A dwi'n siŵr, Teilo, ti'n gwneud rhan yn gwyddbwyll yn cystadlaetha? Gobeithio bod hwnna'n neud ti ddim yn accepted iawn. Da iawn chi. Reit. Wel, dwi'n meddwl ydych chi'n mynd i fwynhau rhyw bitsa rwan, dydach? A diolch i chi am wrando. O bendith i chi. Daw'r ddarlleniad heno o yr efengil yn ôl Mathew, y ddau ddarlleniad yn benodol, a penod 6, ac yn benodol penod 5, gan gynnwys adnod, mae'n ddrwg ni, penod 6, adnod 5, hyd at ddiwedd adnod 10. Dysgeidiaeth ar weddi. A phan fyddwch yn gweddio, peidiwch â bod fel y rhagrithwyr, oherwydd y mae'n Trwy'n hoffi gweddio ar ei sefyll yn y synagogau ac ar gonglau'r rheolydd mwyn cael ei gweld gan eraill. Yn wir, rwy'n dweud wrthych, y mae gwobr ganddynt eisoes. Ond pan fyddi di'n gweddio, dos i mewn i ystafell ac wedi caed y ddrws, gweddi ar dy dad sydd yn y dirgel, a bydd y dad sydd yn gweld yn y dirgel yn dy worbrio. Ac wrth weddio, peidiwch â phentyrru geiriau fel y mae'r cenhedloedd yn gwneud. Y mae'n Trwy'n tybied y cant ei gwrando am ei haml eiriau. Peidiwch felly a fod yn debyg iddynt Trwy, oherwydd y mae eich tad yn gwybod cyn i chwi ofyn iddo beth yw eich anghenion. Felly gweddiwch chwi fel hyn, ein tad yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled dy deyrnas, gwneler dewyllus ar y ddaear fel yn y nef. Ar ail ddarlleniad o'r penod dilynol, penod 7, ac yn benodol adnod 7. Gofynnwch, ac fe roddir i chwi. Ceisiwch, ac fe gewch. Curwch, ac fe gorir i chwi. Oherwydd mae pawb sy'n gofyn yn derbyn, a'r sawl sy'n ceisio yn cael, ac i'r un sy'n curo a gorir y drws. Pwy ohonoch, os bydd ei blentyn yn gofyn am fara, a rydd iddo garreg, neu os bydd yn gofyn am bysgodyn, a rydd iddo sarf? Am hynny, os ydych chwi sy'n ddrwg yn medru rhoi rhoddion da i'ch plant, gymaint mwy o rhydd eich tad sydd yn y nefoedd bethau da i'r rhai sy'n gofyn ganddo. Pa beth bynnag y dymunwch i eraill i'w wneud i chwi, gwnewch hithau felly iddynt Trwy. Hyn yw'r gyfraith a'r proffwydi, boed bendith Duw ar y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. Fe barhawn ein Addoliad drwy gydganu'r ail emyn. Rhif yr emyn 700. Dyma ni. Ti yw'r hwn sy'n gwrando gweddi, at a ti y daw pob cnawd. Lle fyr isel ni ddirmygu, clywi ocheneidiau'r tlawd, dy drigaredd sy'n cyfleidio'r ddaear faith, ac yn y blaen. Rhif yr emyn 700.
Gadewch ni yn awr droi at yr arglwydd mewn gweddi. Ein tad, o Dduw tragwyddol a graslon, wrth i ni ymgynnull yn hywelwch y noswaith hon. Deuwn fel plant at ddrws ein tad, yn dod nid mewn perffeithrwydd, ond mewn angen, mewn ffydd ac mewn gobaith. Mewn byd sy'n mor swnllyd, mor brysur, a llawn droswch weithiau, disg ni eto gofio'r pethau syml ond sanctaeth. Fod modd yr ata ti, fod modd siarad gyda thi, a bod y ddrws di yn aros ar agor. Pan mae'r byd yn ein dysgu i guddio gwendid, i ymddangos yn gryf, i ddibynnu arnom ein hunain, disg ni yr hyder sanctaeth hwnnw, i guro unwaith yn rhagor ar ddrws gweddi. Nid gyda geiriau mawr bob tro, nid gyda pherfformiad crefyddol, ond yn onest, fel plentyn yn dod adref a driant wedi bod ar daith, ac arglwydd mewn oes sydd yn addoli y pethau sydyn a'r pethau gweledig, cadw ni rhag colli golwg ar yr hyn sydd yn dragwyddol. Rhoi ni heddiw ffydd sydd yn dyfalbarhau, ffydd sydd yn aros wrth ddrws yr arglwydd, ffydd sydd yn credu fod goleuni yn dal i ddisgleirio o ddur tad. Cofion am y rhai sy'n byw mewn prydwyr ynghylch gwaith ac arian, neu lle mewn byd sydd yn newid mor gyflym. Cofion eto heno, gofynnwn am dyfendith ar y sawl sydd ar y cyrion cymdeithas, neu sydd wedi anghofio. Dangos ein ni fel eglwys, fel Cristnogion, y modd sut mae ysgubo'r llwybr at y tŷ, at obaith sut i glirio'r draen sydd yn atal ni rhag dod atat. A pan fo cwilydd weithiau yn cael galon rho i ni ryddid, pan fo pechod yn pwyso'n drwm neu o grwydd, rhoi ni faddeuant, ac yn sicr pan fo hiraeth a gwacder i'w deimlo yn ein calonau, rho gynhesrwydd dy bresenoldeb yn ein plith ni. Bydd yn agos at y rhai sydd yn unig heddiw. Y rhai o'n plith sydd yn dost. Y rhai sy'n byw mewn tristwch tawel nad oes nifer fawr yn ei weld. Boed iddynt deimlo heno ac y fore wedyn, dy fod di wrth eu hochr nhw, yn dangos iddyn nhw dy deyrnas di, a hefyd y gartref ar y wledd sydd yno yn ei disgwyl bob tro. Lle mae poen rhod y gysur, lle mae blinder rho orffwys, lle mae dryswch rho oleuni. A pan ddaw ofn, diolchwn am y tangnefedd a gawn
oddi wrth y fab. Ac eith eglwys o arglwydd rho galon ddewr, dyner a ffyddlon. Rhoi ni yr hyder, nid i edrych i mewn arno ni ein hunan, ond i ddangos y pobl ble mae y drws dy dyd i. Gadewch i ni sicrhau fod golau'r efengil yn disgleirio allan i'r ffordd, fel bod eraill hefyd yn cael yr hyder i guro ar drws dy eglwys, i geisio ac i ddod atraf at y ti. Ac wrth i ni weddio heddiw disg ni nad y rhoddion yn unig sydd yn bwysig, ond cael dy adnabod di. Oherwydd yn dy bresenoldeb di cawn ras, cawn y gwirionedd, cawn heddwch a chawn y bywyd. Ac felly, fel y disgyblion gynt, disg ni i weddio, disg ni wrando'n ofalus ar ddysgeidiaeth y weddi honno, y weddi fawr honno, ein tad. Yn sicr mae'n anodd cyhoeddi pan mae rwy'n wrth yr organ yn canu'r organ, ond diolch yn fawr iawn am y cyhoeddiadau. Gan obeithio bod technoleg yn fwy pleidiol i mi hyn, ond yma wedi bod trwy'r wythnos. Bythefnos diwetha i chi a Croeso i'r Oedfa hwyrol. Da ni'n estyn y croeso arferol wrth gwrs i Thomas, a diolch iddo fo am ei arweiniad. Edrych yn ymlaen at glywed i genadwri eto heno. Diolch i ti, Thomas. Diolch i bawb fi'n gyfrifol am drefnu'r gwasanaeth cymorth Cristnogol arbennig y bore yma, ac i bawb gymerodd ran. Bydd cyfle heno i gyfrannu tuag at y banc bwyd i wneud gyda nwyddau neu yn ariannol, a da ni'n diolch yn fawr i Sian wrth gwrs am ei gwaith yn trefnu. Mae hon yn wythnos weddi genedlaethol Eglwys Presbyteriaeth Cymru, ac mae'n rhaid fod y Crwys eleni eto yn un o'r canolfannau ar gyfer y cyfarfod gweddi nos yfory. Bydd y cyfarfod hwn rhwng 7 a 8 yn gyfle arbennig i ddod ynghyd mewn undod, myfyrdod a gobaith. Wrth gwrs mae croeso cynnes i bawb ac mae modd ymuno ar Zoom hefyd. Mae cod gysylltu i weld yn y neges wythnosol gen Thomas, ac ysnad ych chi wedi cael hwnnw, ond gweld o'n hwmpas hynny, dwi'n siŵr eich bod chi.
Os ydych chi dderbyn o cysylltwch â Thomas neu fi os liciwch chi, mae o yna. Dydd Mawrth am 11, bydd goffi ar y camera. Ac wrth gwrs, eto, da ni'n ddiolchgar iawn i Ceri yna am drefnu. Nos Iau nesaf, rhywbeth yr 20 am hanner awr 7, mi bydd Sonant, sef Sioned Webb a Sian James, yn cynnal noson lansio eich albwm newydd yma yn y Crwys. A fe gynherir y noson hon bydd stafell liw. Eto mae croeso i bawb. Sul nesaf bydd y ddwy oedfa dan arweiniad Dr Arfon Jones. Bydd Crws y Crwys ar y weifl i ddydd Gwener Mehefin y 12, cychwyn y benarth am hanner awr 1 ac yn dychwelyd erbyn hanner awr 4. Os ydych chi am ymuno, mae poster yn y cyntedd i chi dorri eich enw arno. A jyst i brofi mod i, a dwi'n olchgar i Alun, lle ddim bod yma bore yma, diolchgar i Alun Tobias am gymryd yn llefi bore yma. A jyst i brofi fy mod i'n gwrando, dwedodd bod y dyddiad cae heno. Neu cysylltu â'r cherian fyswn i'n credu yn tybio hynny. Ond beth bynnag hynny os da chi am mynd ar y criws. Byddwn ni yn argymell hon y deud y gwir, achos mae'r arfordir o'r môr, o'r sianel, yn fendigedig. Dwi wedi gwneud ymweliadau a maen nhw'n mynd yn eitha agos at y lan, felly gwch chi ddigon o olwg ar y creigiau, felly yn ddiddorol tu hwnt. A dyna cyfan, diolch yn fawr i chi, nawn ni dderbyn eich fforddion chi nawr, os gwelwch chi dda. Gofynwn y Fendith ar y rhoddion hyn wedi iddynt fod yn gymeradwy y bydd y deyrnas yn y fangrau hon a ddydd hwnt. Bydd gyda ni. Gadewch i ni fod yn llawen wrth gynnig o'n hamser ac o'n heiddo. Yn yr un modd ydym mor ddiolchgar yn dy rodd anwyl yn dy fab a roddodd cymaint drosom ni. Yn enw Iesu Grist. Amen. Dyna ni fe byrhawn ein addoliad heno trwy gydganu rhif yr emyn 600 os dwi'n iawn. Distewch cant mae presenoldeb Crist y sanctaidd ddyn ger llaw. Dewch plygwch ger ei fron mewn dofn farchedig fraw. Di bechod yw e fe, lle saif mae'n sanctaidd le. Distewch cant mae presenoldeb Crist y sanctaidd ddyn ger llaw. Rhif yr emyn 600.
y soniad Gareth yn gynharach yn y coeddiadau, heddiw yw diwrnod cyntaf wythnos weddi genedlaethol yr hen gorff. Ac ar ddechrau wythnos fel hon, efallai mae angen i ni ofyn rhywbeth syml, cwestiwn syml ond dwys iawn heddiw. Gofyn rhywbeth sydd yn aml yn codi ofn arno ni ella, gan y gall arwain ni i dir corsiog diwynyddol. Y cwestiwn dwi am ofyn heno yw beth yw gweddi mewn gwirionedd? Beth yw gweddi mewn gwirionedd? Ac efallai o wirdroi y cwestiwn ymarferol yw sut mae gweddio. Oherwydd gall gweddi feddwl pethau gwahanol i nifer fawr ohono ni. Mae rhai yn meddwl mae rhyw ddefod grefyddol ydyw. Eraill yn meddwl mae rhyw fath o fyfyrdod tawel. Eraill sy'n sinicaidd efallai yn meddwl bod hwn rhyw wishful thinking ydy hi. Neis ond diwerth. Eraill yn meddwl amdan gweddi fel rhyw restr siopa dwyfol. Ond diolch byth, mae Iesu yn cynnig arweiniad i ni, sydd yn cael ei alw yn y cyfieithiad newydd fel ei ddysgeidiaeth ar weddi. Ac weithiau mae o yn haws esbonio cysyniad neu concept neu cynnig ateb drwy'n gyntaf ddatgan yr hyn nad ydy rhywbeth. Beth ydy o ddim? Drwy ddatgan yr hyn na ddylswn ni wneud wrth weddio. A dyna'n union beth mae Iesu yn ei wneud yn yr Efengyl yn ôl Mathew, pennod 6. Yn ôl Iesu, nid perfformiad cyhoeddus yw gweddi, nid ceisio creu argraff ar bobl eraill, ylwch arna fi, dydw i yn dda. Nid pentwr o eiriau gwag, nid rhyw dechneg hudol lle mae mwy o eiriau yn sicrhau mwy o wrandawiad nac i, ond dod yn onest, yn dawel ac yn bersonol at y tad sydd yn ein gweld ni yn y dirgel. Yn ein llyfr gwasanaethau hwn, mae yna weddi hynod dwi'n hoff iawn o'i ddarllen cyn i ni fyned at swper yr arglwydd a'r sacrament. A'r geiriau yw drws agored gweddi na ddichon neb i gau. Dydy hynna'n hyfryd. Drws na fedrith neb i gau. A mae'n adleisio yn hyfryd geiriau yr emynydd mawr Dafydd William yn ei emyn o'r nef mi glywais newydd. Ac yn yr emyn hwnnw, mae'n dweud o'th flaen mae drws agored na ddichon neb i gau. A hoffwn ni fyfyrio tipyn heno ar y ddelwedd hon, o'r drws hwn, ac o'r weddi fel drws. A sut mae agor y drws hwnnw. Pan o'n i'n fy arddegau, roedd gen i rownd bapur ym Mangor, ac fe ddes i wybod bod sawl math o drws. Sawl math o letterbox, a sawl math o bobl oedd yn byw tu hwnt i'r drws. A fe ddes i'n hoff iawn o'r papur y sy'n a'r mirror. Nawr, pidwch yng ddeall i, y rheswm am fy hoffter i oedd roedd y tabloids yn llawer haws i'w rhoi trwy'r blwch postio. Dyna pam, a dyna'r unig reswm. Roedd papurau fel yr Observer ar y Sul a'r Sunday Times yn andros o drafferthus i fachgen papur fel fi, oherwydd yr holl supplements na. Ac yn amlach na ffidiad oedden nhw ddim yn ffitio trwy'r blwch postio, ac rhaid oedd curo cnocio ar y drws neu gan i'r gloch, mwyn i mi roi'r papur di sul i'r perchenog y tŷ yn saff. Ac yn amlach na ffidio roedd yna gi yno, yn sgyrnygu yna. A dwi'n cofio un
yn brassu a gorfod mynd i'r ysbyty. Ac i fod yn gwbl onest, dwi dal yn nerfus wrth gannu'r gloch tu gyda chi y tu hwnt i'r drws am y rheswm yna. Dwi'n meddwl fyswn ni'n gwneud gwleidydd da iawn. Oherwydd dwi'n meddwl fyswn ni'n cael ein anodd canfasio. Ond dwi'n siŵr fod sawl gwleidydd yn aml yn petruso cyn cnocio am sawl rheswm arall heblaw am gi. A fydd rhywun yn ateb efallai? A fydd croeso i mi? Ydw i'n cael dod i mewn? Mae yna rhywbeth arswydus weithio hefyd o gnocio ar ddrws dieithr, neu mewn sefyllfa ble mae ffraid i bod ella rhwng cymdogion, neu angydweld wedi bod gyda'r person ar yr ochr arall. Ond, mae yna rhywbeth hyfryd yn does ar guro cnocio ar ddrws o feddwl bod yna ffrind ar yr ochr arall, neu berthynas, mam, dad, merch, mab, nad ydyn ni wedi yn gallu gweld ers dipyn, neu ffrind hoff. Ac mewn ffordd, o'n i wedi ni feddwl am weddi yn union fel hyn, cysylltu gweddi a mynd i weld ffrind neu aelod teuluol. Dwi'n sicr y bysa ni yn elwa ac yn efallai yn gweddio yn amlach. Ac yn wir, dyma arweiniad Iesu wrth iddo ddysgu ni weddi'r arglwydd. Mae o'n cynnig darlun llawer mwy personol o berthynas i ni. Ar gweddi, ar gychwyn y weddi fawr na, mae o'n cynnig rhywbeth perthynol. Yn y geiriau ein tad, ein tad. Mae yna berthynas yna yn does, y weithred o gydnabod y tad nefol, o ddod at ei ddrws, dod fel plentyn a driant. A'r cwestiwn o fynes i ar y dechrau oedd, beth yw gweddi mewn gwirionedd? Wel, beth am ni geisio i ateb o ddifri? Clywais i un dywynydd yn ei roi yn brawychus o syml fel hyn. What prayer really is nothing more, nothing less, nothing else than asking God for something. Gofyn, dyna'r oll yn ofo. Ond mae yna rhywbeth o'r fath yn amlwg am godi grychyn efallai ar nifer. Siawns fod yna rhywbeth fwy cymles, fwy esoterig na mond cofyn. Ond i does na rhyw fyfyrdod tawel yn perthyn i'r gweddi. Ond i does na rhyw eiriau hyd efallai, rhyw ffordd i foli Duw. Ffordd o ddatgan ein diolchgarwch cyn y gellid agor drws gweddi. All pethau y gofynes i fy hun fod mor syml â hynny. A rhai cyfadda wrth i mi ymchwilio at heno, o'n i chydig yn ymheis. Ond wedi meddwl am rai dyddiau a hyn a twrio'n hir yn y Beibl, fe sylwais i nad oedd rhaid i ni fynd yn rhy bell cyn bod rhywun yn cael arweiniad eto wrth gwrs gan eiriau Iesu. Ac o droi yn benodol at Efengil Mathew. Nid ym mhenod 6 lle dyna ni'n cael y ddysgeidiaeth, ond y tro yma yn y penod dilynol, penod 7, sydd yn crynhoi yn testun yn syml ond eto mor rymus. Gyfynnwch ac fe roddir i chwi. Ceisiwch ac fe gewch. Curwch ac fe agorir i chwi. Gyfynnwch, curwch ac fe agorir i chwi. Dyma ni eto yn profi ddelwedd drws. Y gofyn a'r curo ar y drws. Ond mae'r Beibl yn dangos dro ar ôl tro fod gweddi yn cynnwys gofyn, ceisio, ac yn sylweddoli mae'r gofyn yn gyfystyr a cnocio ar y drws. Gweddi yw gofyn, y weithred o guro ar drws y tad nefol. Ond mae gweddi yn dechrau wrth guro, wrth ofyn, pan mae'r enaid yn ddigon gonest i ofyn, a mae hynny'n bwysig. A dwi am i chi heno feddwl am yr enaid dynol yn sefyll wrth drws Duw heno. Weithiau mewn dryswch, weithiau yn llawn hiraeth, weithiau mewn poen.
Weithiau heb eiriau o gwbl a dys yn byd yn dod allan. A weithiau yn anffodus mae angen i ni brofi treialon cyn ein bod ni yn ddigon gonest i ofyn am help ac i guro ar y drws. A mae curo ar y drws yn ymddangos yn weithred bach, ond dyma'r cam mwyaf, y gofyn cyntaf hwnnw. Ond wrth guro, da ni'n cydnabod presenoldeb yn dydan ni, y sawl sut i hwnt i'r drws, ac yn ceisio yn gofyn am berthynas gan ein tad. Dyna ddechrau gweddi a'n taith ysbrydol ni. Gofynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch, curwch ac fe agorir i chwi. Hoffwn fyfyrio yn fyr iawn heno, a mae rai mi anfod yn does 3 phen, a'r 3 math o ofyn dwi wedi sylwi yn y Beibl. A 3 math o ofyn wrth drws yr arglwydd drwy edrych ar dair gweddi fawr. A dwi am edrych i'r Hen Destament. Ond dwi am ddefnyddio geiriau, 3 gair o'r iaith Roeg sydd wrth gwrs yn perthyn i'r Testament Newydd. Ond dwi am geisio dylunio tair sefyllfa ddiddorol wahanol i chi. Yn gyntaf, y gofyn yn deillio o gyfyngder, yr erfyn yma. Erfyn yw ein gair cyntaf. Mae sawl un yn plîs ni wedi gofyn ffafr rhyw noson neu rhyw dro. Profi angen dybryd gan rhywun, gymydog efallai. Weithiau yn arbennig yn hwyr y nos pan yna rhywbeth o'i le. A dwi'n cofio un tro pan yn gwersylla ar ben fy hun, gofiwch, curo'r ddrws a gofyn am loches pan oedd ffram fy mhabell wedi torri mewn storm. A gweld golau yn y ffenest mewn tŷ wrth ymyl, cynhesrwydd oedd i mewn, o'n i'n ei dimlo fo a fi'n am o'r lyb tu allan. Ond erfyn am loches o'n i yn noson honno. A rydyn ni'n gyfarwydd ar geiriau, 2 law yn erfyn, a dyna rhan o'r emyn gyntaf sydd yn y darlun. Ac yn y Testament Newydd, y gair fysyn nhw'n defnyddio am y math yma o ofyn yw de o mai. De o mai. A dwi am fynd i ganfod y weddi fawr o'r Testament, yr Hen Destament. Dwi am i chi feddwl am Moses am eiliad. Yn Exodus cawn ddyn druan sydd wedi gweld dryswch pobl Dduw, pwysa erweinyddiaeth a di teimlo gwendid personol, anigonolrwydd ei hun. A mae Moses yn erfyn, yn gofyn mewn angen dofn. Dyna naws y gofyn, y de o mai. Y nawr, os cefais ffafr yn dolwg di, dangos i mi dy ffyrdd, mwyn i mi dy adnabod ac aros yn dy ffarf. Oherwydd y bobl di yw'r genedl hon. Y daw'r geiriau yna o benod 33. Mae Moses yma yn curo ar y drws, oherwydd ei fod yn gwybod heb bresenoldeb a lloches Duw, doedd yma'n gallu mynd ymlaen. Ac falle mai dyma ddechrau llawer gwir gweddi, nid geiriau hardd ond yr enaid yn sylweddoli. Fydai'n wneud hyn ar fy hun. Yr ail ben yw sylwi bod posibilrwydd wrth ofon bod yna ofyn bod yna symudiad yn gallu digwydd yn y weddi. A dwi am i chi feddwl am wr arall o'r Hen Destament, Abraham y tro yma, yn llythyr cyntaf y Beibl. A mae'r olygfa'n un rhyfeddol dwi am i ddangos i chi. Mae Abraham yn sefyll ger bron Duw ac yn eirioli dros y cyfiawn yn Sodom o bob man. Dinas sydd ar drothwy dinistr. Ond cyn iddo hyd yn oed siarad, mae awdur Genesis yn rhoi manylun sydd yn cyfleu y symudiad yma, symudiad anarferol. Dyma'r geiriau. A nesaodd Abraham a dweud, a nesaodd Abraham a dweud, a wyt yn wir am ddifar cyfiawn gyda'r drygionus. Daw hwnnw benod 19 o Genesis.
Ac yn yr iaith Roeg, mae yna air arbennig am y math yma o ofyn ac am y math yma o weddi. A dyma fi'n ceisio ei anganu i chi. Prosi comau, dod yn nes, dynesu, symud tuag at rhywun. A'r gair efallai proximate yn Saesneg sydd efallai efo'r un tarddiad. Mae'r ddelwedd bron fel rhywun yn sefyll wrth ddrws y tŷ heb redeg ymaith. Mae fel bod o di cnocio, ond fel oeddwn ni arfynnu pan ni'n blant drwg yn rhedeg i ffwrdd, na, mae'n penderfynu aros wrth y drws. A dyma mae Abraham yn ei wneud, nid curo sydd yn ac encilio, ond aros. Ac wrth y drws hwnnw, mae o'n aros yn y presenoldeb dwyfol, aros yn ddigon hir i'r sgwrs ddynhau. Oherwydd mae Abraham yn dangos nad yw gweithred sydyn weithiau yn unig i'w gweddi. Mae gofyn dyfal barhau yn does. A'n olaf, y trydydd pen. Yr olaf yn gofyn am adnabod drwy berthynas. Y gofyn yma drwy adnabod. Wrth gwrs mae Jeremia, dwi'n hoff iawn o Jeremia, a dwi am sôn ychydig bach am y fod nawr. Wrth gwrs mae'n cael chydig bach o bad press yn dydy. Enw drwg am fod yn gwynfanus, ond yma cawn ni arweiniad, nid gan Jeremia yn ddiddorol, ond gan yr arglwydd ei hun, yn gofyn, yn y gofyn a sut mae gofyn. Nac ymrhostiad y doeth yn ei ddoethineb, na'r cryf yn ei gyrfder, na'r cyfoethog yn ei gyfoeth. Ond y sawl sy'n ymffrostiad yn hyn, ei bod yn fy neall ac yn fy adnabod i. Mae my fi yw'r arglwydd sy'n gweithredu'n ffyddlon, yn gwneud barn a chyfiawnder ar y ddaear ac yn ymyfrydu yn y pethau hyn. Ond y sawl sy'n ymffrostiad yn hyn, ei fod yn fy neall, yn fy adnabod. Felly gallwch ddweud, ar ddechrau gweddi, rydyn ni yn poeni am a fydd y drws yn agor. Yna, daw cwestiwn dyfnach ella, sut allai ddod nid yn unig i wybod am yr arglwydd, ond i adnabod y sawl sydd yn y tŷ. Ac yn yr iaith Roeg, cawn ni eto brofiad adnabod difn hynny yn y gair ginosgo tro yma. Sydd wedi reid y gair diagnosis, y gnosis, y gnostic, yr agnostic hefyd, y sawl sydd heb adnabod. Ond adnabod yr arglwydd yn bersonol, drwy berthynas, drwy brofiad cawn ni ym mhrofiad Jeremia. A dyma ddiwedd y daith ysbrydol gweddi yn fy marn ni. Ar ddechrau gweddi rydyn ni'n curo ar y drws mewn angen yn erfyn dydyn. Ond erbyn y diwedd rydyn ni yn darganfod, nid y tebion yn unig sydd yn y tŷ, ond y tad ei hun a pherthynas gyda'r tad. Gyfynnwch ac fe roddir i chwi, ceisiwch ac fe gewch, curwch ac fe agorir i chwi. Gyfeillion beth yw gweddi yn syml iawn gofyn. Down at y drws yn aml mewn angen fel plentyn yn ceisio lloches a diogelwch. Ond wrth i'r plentyn hwnnw eiddfedu yn ysbrydol ein braint wrth weddio yw nid yn unig derbyn bryndeithion, ond cael dod i adnabod perchenog y tŷ, yr arglwydd. A sylweddoli nad dieithryn sydd yn y tŷ a phrofi cynhesrwydd aelwyd y tad. Ac efella, dyna yw rhan o'n alwad yr eglwys yn y byd, canfod y drws o'r newydd. Ond weithiau, wrth gwrs, mae fel ym mhob ardd neu llwybr, mae llwybrau'n gallu tyfu'n wyllt yn dydy. Chwyn, draen, mieri,
A mae rhai pobl wedi bod yn byw cyhyd ymlith y draen nes I bod nhw'n anghofio o'r llwybr yn bodoli o gwbl heb sôn am ddrws. Ac yn aml y chwyn yw ofn, prysurdeb, siniciaeth, efallai clwyfar gorffennol. Ac am beth mae gweddi yn dda? Dyna gwestiwn mawr. Pam ddylswn ni weddio? Wel, nid yn unig mwyn gofyn, ond hoffwn ni ddefnyddio arall goganeddu Duw. Mae Iowan ym mhennod 4 yn dweud fel y goganeddir y tad yn y mab. Hynny yw, gwneud Duw yn weladwy mewn byd sydd yn ei guddio. Sicrhau fod goleuni yn disgleirio o ffenestri tŷ yn y nos. Dangos i'r byd fod cartref yn bodoli o hyd. Fod y tad eto'n fyw. Fod y drws yn agored ond unigiro arno. Yn llyfr y datguddio, ysgrifenna Iowan fel hyn. Wele fi yn sefyll wrth y drws ac yn curo. Os cliw neb fy llais ac agor y drws, mi addeuaf I mewn ato ac aswperaf gyda gef, ac yntau gyda minnau. Dyma eiriau Iesu at fyd oriog, llugoer y gorffennol, ac eto heno hefyd. A ddechrau taith gweddi, ni sy'n curo ar ddrws Duw ac yn mynd I mewn. Yno, o adnabod yr arglwydd y sylweddolon bod yna un arall hefyd yn curo ar ddrws arall, sef Crist yn curo ar ddrws ein calon ni. Ac y cwestiwn yr hoffwn ni ofyn cyn eich gollwng heno, ydyn ni am agor y drws hwnnw i'r Iesu? Ac yn geiriau Elfed, ydyn ni am godi yn y nos ac agor I ti nawr? Ac mae gwir weddi yn digwydd pan mae yna 2 drws yn agor ar yr un pryd. Drws gweddi y tad a chalon I blentyn. Mwyn I enw. Amen. I derfynu ein addoliad heno, Cydganwn rhif yr emyn 753. O Iesu madda fod y drws yng nghau, a tithau'n curo dan dristau. Fy calon ddrwg a roddodd I ti glwyf, gan gwilydd wyneb, methu agor rwyf. Rhif yr emyn 753.
Mae'r drws yn ddatglo, dangos i'm dywedd, cael dod yn debyg i ti, fydd o wledd. Gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân a fydda gyda ni oll, o'r awr hon, hyd byth. Amen.